Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, Abang, Po, teman-teman semua. Pernah dengar kagak cerita legenda masyarakat Sunda tentang Sangkuriang? Ya, legenda Sangkuriang udah pada tahu belum? Anak-anak zaman now udah pada denger? Ya, legenda Sangkuriang ini saya anu nih, saya terangin dikit setahu saya. Nanti kalau ada yang salah-salah di anu ya, dibenerin ya, dikoreksi. Ya, kalau pengen anu lagi nanti lihat Google aja. Lihat di buku juga ada. Ya, legenda Sangkuriang ini adalah legenda masyarakat di tanah Sunda ya, yang mana Sangkuriang itu demenin emaknya dewek. Artinya dia mencintai emaknya sendiri, Dayang Sumbi. Ya. Terus lah emaknya kagak mau kan ya, namanya anak sendiri, masa pengen kawin sama anak sendiri. Nah, jadi dikasih syarat suruh ngeja perahu raksasa sama tuh Dayang Sumbi. Kalau misalnya si Sangkuriang bisa, nanti baru dia mau dah kawin, menikah sama si Sangkuriang. Nah, Dayang Sumbi ngasih syarat kayak gitu. Entah anu kan, tapi itu syaratnya semalaman kudu jadi. Ya, kudu jadi semalaman. Nah, entah anu itu Sangkuriang minta bantuan jin dah. Minta bantuan jin, dikejain dah perahu tuh yang gede. Ah, lanjut cerita, kagak nyandak, Bang Po. Tadi kan Dayang Sumbi suruh ngejar perahunya itu semalaman. Rupanya ini kagak kecandak, udah pagi dah ya, belum jadi juga itu perahu. Nah, akhirnya si Sangkuriang gagal, kagak bisa ngejar perahu, kagak bisa menuhin syarat. Ya, entah anu kagak bisa kan, gagal tuh si Sangkuriang, artinya melepet, Pak, gedeg, sewot, emosi. Dia dupak tuh perahu yang udah pengen jadi. Dia dupak tuh yang terus anu tuh ya, anu ditendang tuh, ya terbalik tuh perahu. Ceritanya perahu terbalik lungkup tuh. Jadi ini perahu yang terbalik itu jadinya Gunung Tangkuban Perahu. Ngapa angkanya disebut Gunung Tangkuban Perahu? Itu sebenarnya kapal yang dikejar sama Sangkuriang tapi kagak jadi, kagak nyandak semalaman. Jadi dia dupak tuh perahu kapal tuh, jadinya Gunung Tangkuban Perahu. Makanya kalau dilihat dari jauh, Gunung Tangkuban Perahu itu kayak kapal yang terbalik, Bang, kok. Ya, coba dah lihat di Google. Ini lebah ini nih pas jalanan dari Cikole Jayagiri Resort, anu jalanannya nanjak nih, Bang, nanjak terus pilukan. Bye-bye di sini nih. Ya, lebah ini bye-bye sebab sering banget anu terjadi kecelakaan nih di lebah ini, di jalur ini. Ya, kita sampai ini di pintu gerbangnya, Bang, pintu gerbang Gunung Tangkuban Perahu. Nah, dari gerbang tadi terus kita belum sampai, Bang, masih jauh. Ya, ada rega 10 kilo lagi dah kita ngatas nanjak terus. Ini di sini jalanannya tanjakan terus ini, yang bye-bye nunggang motor ya. Pantengin aja gas nih. Udah sampai gerbang ini, kita dikit lagi nyampe di tiket masuknya, Bang. Tiket masuknya di sini. Tadi gerbang. Kita jalan nanjak dikit lagi, ini baru nyampe tiket masuknya. Kita berhenti dulu. Nah, dari tadi gerbang beli tiket, kita masih nanjak lagi, Bang. Masih jauh, masih tangeh, masih panjang. Ada kali rega kurang lebihnya 15 km lagi. Ini jalanan di sini nanjak terus, Bang. Gas BW nih, pantengin nih. Yang kalau bawa motornya belum bisa-bisa banget, Pak. Ya, kalau bisa mah jangan dah. Kasih yang bisa aja. Apalagi emak-emak nih. Ya, saya kagak anuin banget dah. Jangan, ngeri, bukan apa-apa, ngeri jalanannya nanjak, biluk-biluk. Nah, akhirnya Bang, oh kita nyampe juga di ujung Gunung Tangkuban Perahu. Ini ada kawah, disebutnya orang sini nyebutnya Kawah Ratu. Saya bingung ini saya pengen parkir di mana ini ya, belum nemu. Masuk kemarinya juga murah, cok. Lihat. Masuk kemari dipintain 20.000 per orang. Masuknya 20.000 sama kendaraan roda 2 motor. Karena saya kemarin nunggang motor, saya dipintain karcis 12.000 tuh. 12.000, lihat kagak? Kalau mobil mah kagak tahu dah berapa. Sekarang saya mah nunggang motor ya. Ya jadi per orang 20.000, motor parkir motornya 12.000. Ya, Abang Po, Bapak Ibu, teman-teman semua, ini sekarang saya udah ada di puncak Gunung Tangkuban Perahu, Bang. Bakal gambaran aja, puncak Gunung Tangkuban Perahu ini tingginya kurang lebih 2100 mdpl. Apaan itu mdpl, Bang? mdpl adalah meter di atas permukaan laut. Ya, kurang lebih ini 2100 mdpl tingginya, Bang. Ukuran Monas ditumpuk sampai 10 biji juga, Bang, belum sampai ya. Monas tingginya, Bang, berapa? 132 meter ya. Lah ini sampai 2100 meter. Bayangin dewek dah. Boleh jadi dingin banget hawanya ini.